Kas teie teadsite, et Tallinna linnal on mürakaart, kust igaüks saab vaadata, kui kõrge on päeval ja öösel müratase tema kodukohas? Peagi valmib sellest kaardist ka täiendatud versioon koos kavaga, kuidas probleemsemates kohtades mürataset vähendada. Täna elab 12% linlastest kõrge müratasemega piirkonnas. Viimase Tallinna mürareostuse uuringu järgi elab 12% linlastest sellistes tingimustes, kus nende tuppa pääsev linnamüra ületab normi piiri. Et enim lärmi toodab autoliiklus, kuid autotarv kasvab ja mürabarjääri ehitamiseks linnas ruumi napib, siis reaalseid võimalusi probleemi lahendamiseks ei paistagi olevat. Teed kinni panna ei ole ka väga võimalik. Tallinnal on jälle selline geograafiline asend, et pool külge meil on merega seotud. Et me ei saa ka sinna teha mingisuguseid ümbersõite, et mis ümbersõitud on, need on juba üritatud teha ja need on ka ennast õigustanud. Tallinn võrreldes Euroopa suurlinnadega on keskalane olukord väga hea. Sellepärast, et kui Rotterdamis on 12 sõidurida, et kaupu sadamast välja vedada, seal see müraalane olukord on hoopis teistsugune, meil selliseid olukordi ja situatsioone ei olegi. Jaanipäevaks saab aga linnal valmis uus mürataseme uuring, mis peaks andma täpsed juhised, mida teha, et mürataset siis ikkagi kriitilistes kohtades vähendada. Kuid kuidas peaksid täna käituma need elanikud, kes on kolinud koju, kus neid ikkagi pidevalt igasugune kära ja liiklusmüra häirib? Sellele küsimusele on väga raske vastata. Mina ütlen oma subjektiivse arvamuse seadusandluses siin sisse kirjutatud, et arendaja, kes müüb neid korterid, peab tagama need müranormid, aga praegu müüakse korterid ära ja siis pärast pöördutakse linna poole, et miks linn ei taga müranorm. On piirkondi, mis on vaiksemad loomulikult, näiteks sellised elamurajoonid, kus on väiksemad majad, aga kindlasti on Tallinnas selline asi, et suurte magistraalide juures, samuti kesklinnas, on peaaegu kogu aeg müratase suhteliselt kõrge ikkagi. Kes tahab teada, kas tema kodutänaval ületab müratase kriitilise piiri, siis pidevalt mürataset linnas mõõtvate andurite tulemused on koondatud kõigile kättesaadavaks aadressil andmed.tallinn.ee et rubriigis keskkond. Juba teist aastat valib Tallinn oma kõige andekamaid noori muusikuid ja premeerib neid stipendiumiga. Kuulake nüüd kõik Tallinna avastamata muusikatalendid. Selle aasta konkurss on avatud ja osalema oodatakse kõiki noori andekaid soliste ja ansambleid nii vokaalmuusika kui instrumentaalmuusika kategoorias. Taas saavad kõik muusikalised võimekad Tallinna noored end proovile panna. 2021. aastal algatatud traditsiooniline Tallinna talent on taas algamas ning registreerima oodatakse Tallinna üldharidus- ja huvikoolid õpilasi, kelle vanus jääb vahemikku 7-19 aastat. Ta on äärmiselt põnev ja tänuväärne, kui selliseid suuri talendi otsimise võistluse korraldatakse. Eks ta on omamoodi karm, aga teiselt hästi vajalik. Minu jaoks on ikkagi oluline mitte lihtsalt kui laulja puhul viisipidamine või pilli mängijal või instrumentalistil, et ta lihtsalt noote mängib, et ikkagi ka muusikaline sisu peab olema ja ikkagi artiste puhul lavaline aura. Konkursil osalemine annab noortele võimaluse saada esinemiskogemust ning ka hinnalist tagasisidet žüriilt. Pääsemine finaali on aga tunnustus, mis võib alguse panna noorte talentide tähelenule. Ma sain konkursilt päris palju julgust teha veel sarnast muusikat, nagu ma konkursil tegin. Õppisin seda rohkem ja siis sain välja tulla juba täitsa tervik kammermuusika vokaalkavaga. Konkursi saab osaleda nii vokaalmuusika kui instrumentaalmuusika kategoorias ning mõlemas saab teha valiku klassika, levi- ja rahvamuusika ning improvisatsiooni vahel. Sellel võistlusel on nii palju erinevaid võimalusi, mida saab proovida. Sa võid ükskõik mis pilli mängida, kas või laulda. Siis ma tõesti julgustan kõiki sellest ka see aasta osa võtma. Ja näiteks ma sain tuttavaks ühe väga laheda kitaristiga, kellega me oleme koos ka mitmeid projekte peale seda võistlust teinud. Nii et see on nagu väga ideaalne koht, kus teiste noortega kohtuda, kes samuti jagavad sellist muusikalist kirge. Konkurss Tallinna talent kulmineerub juba 15. mail siin Estonia kontserdisaalis, kus kõik finalistid pälvivad 1000-eurose stipendiumi, toetamaks nende teed muusikamaailma tippu. Registreerimisankeet palutakse täita õpilase juhendajal või haridusasutuse esindajal ning ankeide esitamise lõpp tähtaeg on 21. veebruar.
Tallinna linnavalitsus eemaldab hüppeliselt kasvanud elektrihindade tõttu talvised valguskaunistused plaanitust varem. Linnaruumi on üles seatud üle 300 talvise valguslahenduse ning kui tavapäraselt on need kaunistanud linnapilti vähemalt Eesti iseseisvuspäevani ja osaliselt ka kevade alguseni, siis sellel aastal võetakse need elektrikulude kokkuhoiuks maha jaanuaris. Üldist tänavavalgustuse mahtu Tallinn ei vähenda, kuna see muudaks liiklemise ebaturvalisemaks nii jalakäijate kui ka teiste liiklejate jaoks. Kui te tahate rännata raamatute virtuaalmaailmas, siis Tallinna Keskraamatukogus on see täna võimalik. Teiseks hakatakse raamatuid väljastama iseteenindusautomaatidest. 3D-printerid, laserlõikur, kilelõikur, robotid, rinnamärgi press – see kõik koos ühes väikeses ruumis. Kõlab just kui tänapäeva kontori moodi. Tegelikult on see kõik kokku kännukuke haruraamatukogu innovatsioonilabor, millel tänavu täitub 5 aastat. Raamatukogu ei kaota kunagi oma esmast eesmärki, mis on raamatud ja lugemine. Aga kindlasti raamatukogu tänapäeval peavad pakkuma rohkem võimalusi. Kusjuures paradoksaalsel moel ei peleta see tänapäevane tehnika inimesi raamatute juurest eemale, vaid pigem aitavad taas raamatuteni jõuda. Üks härrasmees on meeles, kes tuli 3D printima ja pärast siis lahkus veel sületäie raamatutega, nii et see tegi tuju väga ajaks. Innovatsioonilabor pole sugugi ainuke üllatav asi kännukuke raamatukogus. Praegu valmistutakse avama virtuaaltuba. Virtuaalreaalsuse prillidega, mis on üks meie kõige uuemaid teenuseid, mida me veel see aasta arendame ja nii kohe kui on valmis, siis loodame oma lugejatele pakkuda, on siis koha peal virtuaalreaalsusprillide proovimine. Nendega saab siis mängida erinevaid mänge, saab vaadata spetsiaalseid virtuaalreaalsuse videosid ja saab ka tegelikult lihtsalt maailmas ringi reisida. Tallinna Keskraamatukogul, mille haruga kännukuke oma on, algab aga veelgi mahukam projekt iseteeninduse sisse viimine. Selleks tuleb kiibistada üle 860 000 teaviku, seada üles iseteenindusautomaadid ja need käiku anda. See ongi lihtsalt mõeldud täiendava võimalusena meie tavapärase teeninduse kõrvale. Et edaspidi inimesed ei peaks võib-olla seisma järjekorras leti taga, ei peaks ootama, kuni teenindaja leiab nende jaoks aega, vaid nad saavadki mugavalt ise need raamatud endale laenata. Juba kevadel alustatakse kiibistamisega ja suvel loodetakse saada ka esimesed iseteenindusautomaadid. Pirita linnaosa on otsustanud oma ranna kunagise hiilguse taastada. Uue plaani järgi saab rannas aega veeta aasta ringselt ja sellest peaks kujunema Tallinna esindusrand. Tulevikus hakkab Pirita rand kindlasti suvepealinnale Pärnule konkurentsi pakkuma. Aastaid kestnud ettevalmistused on nüüdseks läbi ja täna võib öelda, et Pirita rannas saab Tallinna esindusrand. Ma olen oodanud seda 15 aastat. Me kolisime Piritale. Milliseid uuendusi Pirita rand kõige enam vajaks? No ikkagi, et oleks mingi teenindussektor ja kindlasti see laud tee, kus inimene saaks käia ka. Liiva peal siis? Jah, et kus saaks käia ka võibolla pidulikumalt riides ja tulla ja nautida meelt. No võibolla need jalutamisteed ja... Et koeri siin nii palju ei oleks ja vahest on rohkem kui inimesi. Üks olulisemaid probleeme, millega Pirita rannaala praegu silmitsi seisab, on ranna kasutajate arvule mitte vastav infrastruktuur ja inventar. Kauaaegsele kitsaskohale annabki lahenduse rannaala kaasaegseks puhkealaks arendamine. Kui me täna tegelikult siin samas Pirita rannas oleme, siis tegelikult me jääme kogu investeeringu mahuga ju üle poolde sajandisse. See oli olümpiaaeg, kui viimane suurem investeering siia randa tehti, siis noh, ma arvan, et täna on 21. sajand, et me peaksime seda kindlasti kaasajastama. Tab ongi küsimus, kas siia teha randi inimeste jaoks, laste jaoks või teha see ka nii, et siin kõik koerad jooksevad. See sinilipu ala lõpeb siin kuskil poole ranna peal ära ja siis lõpevad ka need toaletid ära, aga noh, tegelikult rand jätkub veel tükk maad. See tähendab, et inimestele tuuakse teenused lähemale. Näiteks hakkavad rannas iga 300 meetri tagant olema tagatud toaletid. Randa on plaan rajada ka väikesed restoranid, mille ruumid renditakse välja erasektorile.
kes siis võib-olla küpsetavad nii-öelda niisuguseid väiksemaid pannkooke, et inimestel oleks võimalik ka talvel nautida nii-öelda rannamõnusi. Minu soov on, et see kindlasti võiks juhtuda siin lähiaastatel, et mida kiiremini me sellega alustame, seda väärtuslikuma linnakeskkonna me saame. Et lõpuks ta ikkagi oleks niimoodi, et oleks sama väärne rannaala nagu on Pärnu rand, et Tallinna esindusrand, kus tegevust jagub aastaringselt. 2022 on pealinnas rahvusvaheline suurvõistluste aasta. Lisaks iluuisutamise Euroopa meistrivõistlustele toob käesolev aasta Tallinnasse kümneid rahvusvahelisi võistlusi. Täna räägiti nendest lähemalt. Käesolev aasta toob Tallinnasse ligi 90 kõrgetasemelist rahvusvahelist võistlust, mille seas on ka 21 maailma Euroopa meistrivõistlust ning maailma Euroopa karikavõistlust. Tänavuste rahvusvaheliste spordiürituste korraldamist toetab Tallinna linn enam kui 865 000 euroga. Abi linnapea sõnul on spordivõistlus väga hea reklaam rahvusvaheliselt meie pealinnale, mis linnaga majanduslikult toetab. Tallinn on hästi tuntud. Tallinnat usaldatakse, usaldatakse meie alaliidu juhte, usaldatakse korraldajad. Ja ehe näide sellest on näiteks eelmisel aastal toimunud, Tallinnas toimunud kergejõustiku EM U20 ja siis lisaks U23, mis esialgu pidi siis toimuma Norra Bergenis. Aga kuna Bergen siis loobus selle võõrustamise õigusest, siis kohe pakuti see Tallinnale. Tänu sellele, et rahvusvahelised spordivõistlused toimuvad Tallinnas, saavad meie noorsportlased näidata oma kodumaal paremaid tulemusi. Ilian Poprov soovib näidata Eesti heal tasemel vehklemist. Minu jaoks on vajalik nagu näidata, et Eestis on ka heal tasemel vehklemine ja et me ka saame saavutada head tulemust. Tallinna on oodata jäähoki uisutamise kurlingu veemotosporti vehklemise Tallinna maratoni ja Ironman Tallinn spordivõistlusi. Selle aastal on distantsiks maratoni kombo, mis pakub võimalust läbida maraton osade kaupa. See kujutab siis endast klassikalise maratoni distantsi läbimist, 42,2 kilometrit, aga seda võib läbida osade kaupa. Ja minimaalne kilometraas, mis ühe korra tuleks läbida, on 4,2 kilometrit. Kokku toimub 21 rahvusvahelist võistlust, millest 10 toimuvad Tallinna Tondiraba jäähallis. Korraldajad loodavad, et vaatamata raskele olukorrale saaksid võistlused toimuda täismahus.